1 di yüni di 2014 ta inisiá e temporada di orkan. E temporada di orkan tin un durashon di 6 luna i ta finalisá 30 di novèmber di 2014. Na 2013 a pronostiká un temporada normal ku un posibilidat grandi pa orkan. Sin embargo, ku siere di aña 2013 esaki no a resultá di tal kaso. Team G5 a sinta na mesa ku direktor di Departamento Meteorológiko Aruba pa haña un bista ariba kiko por spera e pais aki pa e siguiente 6 luna nos dilanti. Aktualmente tin un alerta pa esnan ku ta subi laman pa tene kuidou pa motibu di bientu fuerte, ku nos ta eksperensiando den último dianan. Pa aspekto di temporada di orkan, Meteo ta duna di konosé ku e pronóstiko ta un temporada normal òf asta un tiki bou di normal. Ekspertonan ta indiká ku e temporada lo ta normal, pa tiki bou di normal. Awor nos a kai den un reunion di klima tambe na Jamaica, anto esei ta indikashon ku ya, tur eksperto a ripará esei. E motibu prinsipal ta ku e laman di Mar Atlántiko ta tiki mas friu ku normal, anto esei ta pone semper ku un siklon tropikal òf un ola tropikal sali pa Afrika e no tin chèns pa desaroyá òf haña muchu forsa. Anto p'esei ta antisipá ora no tin ménos aktividat. Di dos tambe ta ku El Niño, ku ta un fenómeno di Mar Pasífiko, ku ta normalmente ku ku laman di sierto área di Pasífiko ta mas kayente ku normal. Esei ta awor pronostiká ku lo por ta bai ta desaroyando su mes tambe den próksimo ya, luna aki nan. Anto esei semper tin un efekto negativo riba siklon tropikal, dor ku ta krea bientu nan riba nivel haltu ku ta duru, anto ora nan esei por pone ku un siklon tropikal no por desaroyá ku muchu forsa. Tin otro pronóstiko asina pa Colorado State University, situá na Merka, ku ta indiká ku e temporada di orkan pa aña 2014 lo ta un bou di normal. Nan si a bai ku pronóstiko abou di normal, pero bo ta haña mane e Servisio Meteorológiko di Merka, ta bisa bo aki ku no, nos koriente normal te un tiki abou di normal. I di dos, bo kòrda tambe ku hopi biaha hende ta kere, ah, El Niño no tin nada di temporada di orkan. Bo watch out, so ta tin añanan ku El Niño ku si no sa siklon tropikal fuerte den Karibe. Por ehèmpel, 2004 ku orkan Ivan ku tabata tin efekto mes den nos área. I bo tabata tin tambe orkan na aña 1988, Gilbert, ku tabata tin efekto tambe hopi fuerte den Karibe. Tur orkannan ku a forma den temporada di El Niño. Dus El Niño no ke men outomátikamente ku no tabata tin orkan, bo por drumi. Paso, bo por haña siklon tropikal fuerte ku por afektá region karibense. Ta dependé ki El Niño bo tin, te ora nan tin bia berá bo ta haña hopi menos orkan, pero tin bia ku El Niño ainda bo ta haña siklon tropikal ta forma un kantidat toch normal, bo tin ku ariba normal. Ekspertonan ta duna di konosé ku si e pronóstiko pa temporada di orkan ta pa únikamente un orkan mes, asina mes semper mester ta aktivo pa antisipá esaki. Si un siklon tropikal pasa bo, esei ta e temporada di orkan. Dus Aruba ku ta den e faha di orkan, dus ta parti zuid di orkan, e faha di orkan, pero nos ta den si tur aña mester prepará tambe pa temporada di orkan. Dus kiko pasa, si bo dak nan ta bon mará, si bo tin obheto nan tirá ku awa ku bula, si tin bientu fuerte, òf si bo goot nan ta limpi, si awa yobe pa awa bai. Dus e preparashon ku pa hasi pa temporada di orkan ku ta bini, of course start kaba 1 di yüni. Aña pasá a pronostiká un temporada di orkan hopi aktivo. Sin embargo, esaki no a resultá di tal kaso si opservá e kantidat di orkan ku a forma durante e temporada aki. Tabata tin hopi tormenta tropikal òf siklon tropikal débil, pero ningun a desaroyá bira muchu di un orkan. E motibu prinsipal ta ku e laman atrobe den parti sentral entre Afrika ku Karibe, ta tin un maneho hoger, un nivel di mas haltu, ta dominante. Esei ta pone ku mayoria aktividat ku sali di Afrika no ta tin muchu forsa. Bo bai hopi siklon tropikal pero débil. Dus, dependiendo kon ta midi temporada di orkan, bo bisa, ok, berdat, ta tin mas siklon tropikal ku normal, pero e kantidat na periodo ta mas chikitu. Dus, si nos kohe ACE Index, ku ta un manera ku nos ta midi un temporada di orkan, e ora si ta bon normal. Paso, motibu prinsipal ta, so bo no haña hopi orkan i bo no haña siklon tropikal ku wanta largu, haña hopi kos chikitu ku muri bai lihe. Anto, mayoria ku Mar Atlántiko tambe. Awor, aña aki nos ta antisipá un aña mas trankil, pero manera mi bisa otro no deskartá aña, paso El Niño nan, tin biaha El Niño nan, pero ainda nos no por presis ki tipo di El Niño nos ta bai haña. Pa Noticia Anochi, Roseanne Wever. E aña aki orkannan ku ta pronostiká pa forma lo karga kasi e mesun nòmber di aña 2008. E promé nòmber riba lista ta Arthur, siguí pa Bertha.